Sizindidi nendidi, but that is the beauty of heaven. Amen. Andithi sonke siphume ezindlini zethu namhlanje. Umuntu ungabe unxibe ikhala yakhe, but basinothiwa masimele sonke efront ubuhle bepictures uphuma pha. It is what God was thinking when he designed each and every one of us. Uyenze mna ndimfutshane, wayenza umambani emde ukuthi xa ndithetha naye umerit naye ufuneka ajonge ezantsi xa ethetha nam. Wayenza nabantu abane-autism, sadibana nabo nabantu abablind bakhona nasebhayibhileni. So why thina xa sibabona phakathi enkonzweni siyothuka? Kodwa uYesu wayehambe phakathi kwabo, wayehlala kunye nabo, wayeyenza yonke into kunye nabo. Okay, masibuyele kutopic yam ethi ntoni? Autism. Autism i-condition affects the way people connect, communicate with others, and experience things like sound, light, yonke lento, ne? Uyakufika omnye umuntu athi, hayi iyandiphandla le light, makucime. Omnye acomplain ba kumnyama nje asaboni. But masifundeni lento namhlanje. Xana umuntu esithi mhlambe i-light too much, let us be considerate. Indlela sithetha ngayo, umuntu one-autism is affected. Omnye uthetha slowly, omnye uthetha too fast. Uzawuthi hayi ayivakala into yakhe ningamsebenzise enkonzweni abantu abazova nix because of xa ethetha okanye uzawuthetha kakhulu singava nix. Sicinga xa senza laa nto enkonzweni lo mntu uzawubuya esabatha eFairplus Church? Simgxothile ebandleni likaThixo. Kodwa we are all fearfully and wonderfully made. Some people with autism may not make eye contact. Kuthiwa yuhalitsotsi eli. Ukuthetha kamjonga umuntu emehlweni xa ethetha. Kanti umuntu une-autism abanye bayaziphinda-phinda amazwi xa ethetha kuye ne ngathi ayivakali kakuhle zile ayiphinde uyive wena udikwe yile nto yoba uyaphinda-phinda. Abanye abayithandi kwa into ethiwa ingxolo. Kuba kuwe ikopi ni-motion. Kuba kunowa necephe u-irritated kakhulu. Psalms 139 verse 14. IBhayibhile iyasixelela, I am fearfully and wonderfully made. That includes every person, every mind, every personality, and every difference. Sometimes we may not understand someone who behaves differently from us. Ndinibulisile ngesishona ndithi nanjamela apha. Kodwa yabo Okay. So namanye amaxesha i-reactions zethu is not that asibathanda abantu. I-reactions zethu is because asiyiqondi lento eyenzekayo. Namhlanje ke imini yoba siyiqonde into eyenzekayo ebomini babanye abantu. 1 Corinthians chapter 12, we are reminded that the body of Christ has so many parts. Yeah? And every part is important. The hand cannot say to the foot, I do not need you. Jebana siphila ngendidi zabantu, we need them. Akabona kodwa uyakwazi ucula and uyakucula isoprano egqitha eyam nam obonayo. What is my duty for her to stay in church? Mandithi mna mosozibona inothi ndizama uzicula phezulu yena ave uba ithini inothi kuba mna ndiyayibona. Lona othetha ngathi uthetha slow mandicule mos ndizama umkhavarisha sicule kamandi sikunye ebandleni likaThixo. As a church,
We are called to love, not just in words, but in action. We are called to be patient to someone who communicates differently, to someone who sees differently. Ndinxibe iloko emhlophe ne? Uba ndiyathanda ndingathi i-cream. Uba lo ndibona olo hlobo. Akho mntu onelungelo lo ndiphikisa ba i-white. Kana mna ndibona ingathi intoni i-cream. Yes, I am autistic. I am slow in speech. Kodwa I read the same Bible as you. Ndilinde xana ndizawucacisa indlela ndi-understande ngayo ivesi. Mhlawumbi ngokuthetha kwam slowly ungalifumanisa. Ewe, ndithetha ndikhawuleza. Mhlawumbi ngokukhawuleza kwam ungalifumanisa. We should show kindness and not judgment. Autistic children, abazali babo banenhloni kakhulu ukuhlala phakathi kwabantu, because we do not consider the amount of noise that we make when we have an autistic person in the room. We are not considerate of the amount of light esinayo kuloo room. So ndiphela ndikhonzele endlini nomntanam. Ndiphela umntanam akayenzi adventure because kuzawuthwa yena othuke. Ekothukeni kwakhe yintsini. But we are all different, but wonderfully and fearfully made. Loo nto isifundisa into yokubana we should be considerate. The way sizincama ngakhona emakhayeni ethu for abantwana bethu, ndingabi nayo i-top center for umntanam, mandizincame for umntana o-vulnerable in my church. Mandizincame for umambani o-vulnerable in my church. Sometimes love looks like slowing down. Yabona umuntu xa umthanda uyakulinda. Nango nemoshile. Mama church komba hayi mandithule manje anoyithethela mandithule. Sometimes love even within the church is slowing down. Let us slow down as Fairplus Church and look around. Sizame ukulungisa mistakes esizenzileyo. When we embrace each other's differences, we reflect the heart of Christ. Nyambona uyesu kangazi kwabantu abalungileyo uhambe nakozake abambe betya imali zabantu. Uhleli noMaria no ubone itype kaYesu so sometimes komba kodwa Yesu, but uzele apha emhlabeni for abantu abanjeya. We are created with purpose. Ndithethile mos into yobana autism affects communication and interaction. La autism, it's a spectrum. Sufuna umuntu one-autism adrule, ayenze ingxolo. No. Inendidi, and each person is affected differently. Mna ndingathetha slow, wena ungathetha ukhawuleza, wena unga-affectwa yi-light, ocambi kwakho angangayifuni noise. We are different. However, sonke sinala condition itwa yintoni i-autism. Wonke umuntu has value. Ukuphinda kwam amazwi okanye people with autism, they want their things in a certain way. Kuba utyi i-apple eli-red, sumniki i-apple eli-green xa ngalonto, because kuye i-red yona i-apple kuye. So uzawuthi wonke ngamhaphile mos nale ine-benefit, but kuye it's wrong. Umkhuphe ku-routine yakhe. Yena umntana kabrother wam would like ihlangu zakhe xa kwebed yakhe every morning. The shoes would be like this, so that xa evuka ungena mayilingane xa evuka emile ihlangu must be ready for yena. Zibeke any other way you've
the rest of it, for that whole day. Because the routine is not normal. There are people who like to sit and when they are going then Christina said, let us be, it's very small things, but let us be considerate of those things, because into ebalulekileyo elifuna siphume nayo namhlanje ngokungafani kwethu. We are all special in the eyes of God. Yes, I am slow. Yes, I am fast in speech. Yes, ndithanda ikhale ezithile ziyandiphazamisa. But accept me as I am. Work with me within the church. Makubekho umuntu okukhumbulayo ba andizanga enkonzweni abone ba akekho umuntu othile. Singathi hayi bengekho namhlanje khonze ke Bethel lingekho inoise. Niyabona, there is nothing as important as knowledge. Knowledge, very powerful person. Let us empower ourselves as the church. Ngolwazi lokwazi differences esiphila nazo ebandleni, in the workplace, even esitratweni. Jonga ungayikhwela itaxi omuntu andikwazi mina ukuhlala eBheki ndifuna ukuhlala eFrance athi ngizothenga imoto. But into angahamba na umuntu ecacisa isizathu sakhe ebantwini every day bamna ewanayo imoto kodwa ndiyacela ndihlale eFront seat. Let us think we are fearfully and wonderfully made, different like the fingers of our hands, but very, very important in the eyes of God. Autistic children are very intelligent. Lendo passion yake, very, very intelligent people. Autistic people have written books. Esizifunda yathina sifeyishe siphume no intone ayigreat yasenzansi. Siphume neza grade, but those books have been written by autistic people. Into eninzi esifundayo sipase inventwe nabantu with disabilities. Things that Tina, we call ourselves, I'm very normal. We have failed to do simple things that people we label abnormal have done. Before ndithethe ngomlomo wami about the abnormality yomuntu, let me look at myself and see the face of Christ in that person and in myself. Ingayinkosi yoxolo isincede ibe nathi adabule uYesu apha. Still get said. Amen. Apha ezinkonzweni zethu bakho abantwana abantwana benza noise. Sikhathazeke mhlawumbe bengela mzali kanti umntana asiqaphelanga uba umntana u-autistic. So we also have a responsibility nathi as a church to bring hope and dignity to persons with disabilities. Mark chapter 2 verse 5. uYesu uxelela umuntu obesiwe kuye ngabantu ofeyicala uyamxelela that izono zakhe zixolele. Awumanye nawe bangakho umuntu oxolelwa izono ngoba ezizwe nguwe uYesu. So we as church we have a responsibility to bring people to Jesus. Department so that we can be able to change people's lives. Amen. But indwendwe ezikhoyo apha nathi thina soba
sizindwendwe apha eFearless Church kodwa isithi abanikwe iqoma nathi sicela nisambulele. Amen. Amen. Ngalo amen izindwendwe ezikhoyo namkelekile eFearless Church namhlanje. Ngicela iculo 116 and then usisibabalwa asivalele ngithandaza ukubuyisela enkosini. Ngiyawa.
Sibulela kwesithandekayo umoya wakho ongcwele amazwi athi awaphezu kwenhloko zethu. Sibulela ke kwesithandekayo nangomkhondazana wakho athe wamsebenzisa. Sibulela kwesithandekayo ilizwi lakho elibekileyo phezu kwenhloko zethu. Ayikho ke kwesithandekayo into esiyoyenza nawo amandla thina ngibona amandla kwesithandekayo. Sinethemba ke kwesithandekayo zonke izinto zithe zathethwa phezu kwenhloko zethu ziphulaphule kwesithandekayo. Kwamema ke ngosithandekayo umoya wakho ongcwele ube neprogram ezilandelayo iqhutshwa nguwe ngosithandekayo. Sibuyele ke ngosithandekayo nalo mthandazo wethu kuyayo. Amen. Amen. umphathi sabathule sabandukela abafiki iklasi sizakuhlukana abaphakathi sawushiyeka kunye nomama uMakhapela abantwana baza esiklasini zabo iklasi yobhaptizo izaza lapha ekhaya. Inkosi kakhulu. bawethu basekhaya ezulwini malusi olungileyo dalwezulu nomhlaba nemithombo yamanzi nento ezikwezo zinto
Kwakhona ngeli xesha malusi olungileyo xa sizawuthi sithabathe isifundo osibonisileyo wena malusi olungileyo, iziphene esinazo, sincede ke Thixo wethu sabelane ngesi sifundo ukuze emveni koba sisifundile sithi kwindawo esisilele kuzo, Thixo wam uthabathe indawo njengomoya oyingcwele. Sinikela kuwe ke mzali esi sifundo ngegama likaYesu. Amen. Amen. Ngiyabulisa ibandla ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Sekunzuzwana intombi endala ime ngaphambili. Ikhulile intombazana ngoku. Kodwa ke noxa ikhulile nje uThixo usandithi kuba lokuba ilizwi lakhe ulifunde. Ndizawuthi kwezi ndawo ke bendifunde kuzo sabelane, kuba kaloku ngela xesha bendifunde endlini bendingayazi uba ndizawuba phambi kwebandla. Kodwa ke ngendlela uThixo azawuthanda ndisebenzise ngayo ndiyakwazi umoya oyingcwele uqhele undenzela izinto. Okay, ngoku sawungena kwisifundo ke sesine, isifundo esisithi indima yeBhayibhile. Isifundo sona esiza emveni kwesifundo sithi rhathi lithelekiswa nentobeko. Apho ndiye ndafumanisa phaya kubonakalisa into yokokuba ngenene le ndawo isanda kuthethwa apha kwi-Sabbath school ifumaniseka into yoba kukhona uxatshane esinalo phakathi ne-autism. Yeyona nto ndiyifumeneleyo le into yokokuba ngenene thina asi-understand into xa sithi umntu ndicela uhlala kule ndawo uthi wena ayindawo yam le. Kanti lo mntu lo kweli xesha ndifuna ukuhlala kule ndawo ngoku ngenxa yemeko. So ngondifunda izinto apha ngoku ndikhumbula nto khona imini apha xathi uba umama uJafu isaphila. Ndithatha mna ndithi ndizawuhlala apha umama uJafu kanti ndifuna uhlala apha ndiqonda kutheni na ngoku. Ngoku ndizidibanisa naloo nto into yoba no umama uJafu wayinentanga ikhulileyo, umntu okhulileyo kunawo uthuvana. Nam ndinayo ndabona uthuvana kancinci. Kodwa ngoncedo lukaThixo uThixo uyandibonisela. Kodwa ndiyadibanisa ke ngokule ngqondo yam. Wahlupheka ndaqonda uba ndihlupheke loo mini. Kodwa ke kuzo zonke ezo zinto ubonakalisa uba ikratshi ikhona. Kwinto yoba mna ndizibone ndibhetele nawo. Kodwa uThixo loo nto uthetha ukuthi ke le minwe mihlanu iyathetha. Funeka ngosiyifunde ngoku into yoba noba kungena umntu apho wena ubonakalisa uthatha incinci le nto inkulu. uThixo makasincede ke izinto ezinjalo siziqwalasele wena wazi uba umntu ukhathazile. Kanti umntu ukhathazile ubomi bakhe bonke bube ncinci. So ke funeka si-understandane. Ngoku sawungena ke kwesi sifundo sithi indima yeBhayibhile. Sizawujonga phaya ke kwindima yethu ekuMahebhere 4 verse 12. Mahebhere 4 verse 12 ofundeka ngolu hlobo. Kuba ilizwi likaThixo liphilile, lisebenza libukhali ngaphezu kwamakrele onke antlangothi mbini. Lihlaba liphumele lide lahlula umphefumlo kwanomoya, amalungu kwanomongo, linokugweba iingcingane nezicamango zenhliziyo. Inkosi mayisikelele ukufunda kwezileyo ngonaphakade. Amen. Ndiye ndathi xana ndifunda esi sifundo ndafumanisa into kokuba ngenene siyithathele phantsi indima yofunda iBhayibhile. Ininzi into ekuncedayo xa ufunda iBhayibhile. Ininzi into uThixo ayitshintshayo ebomini bakho xa ufunda iBhayibhile. Izinto uzibona ngeemeko zasezulwini, akuziboni ngeemeko zemvelo. Ziyahluka. Ngoko ke ngondafumanisa uba heyi, iBhayibhile kufuneka sibe ngathi siyahlala apha kuyo kuba uSathana uyasibona sixakekile. Usinika ukuxakeka kuSathana, uyasixakekisa siyaphithizela. Asinika into yoba sonqene uSathana. Kuba ikhona le nto ayifihlayo apha eBhayibhileni. Kuba kaloku xa simane sisondela apha kuThixo, yeyona nto izasenza simane sisuleleka. Kuba kaloku uThixo yena unento eyodwa eyahlukileyo kuthi thina ke singabantu besondo. Kodwa ngenxa yoba sisondela sizibone nathi
sesitshintsha kwiimeko ezithile xa sithenxa eBhayibhileni. Xa ndifumanisa uba ke ngendathi xa ndifunda ke phaya endlini ndixolela bethuna ngeli xesha ndithathwa kuthathwa umntu ebezifundela. So ke unamndixolela sawuthi sincedisane le nto bendiyifunda bendingayifundeli into yoba ndizakumakwa bendiyifundela uba ndiyazi. Yintoni iBhayibhile? Ndiqale ndatsho mna xa ndiyifundayo. Lilizwi likaThixo eliphilileyo, elinamandla, ikwayiyo nengxelo entle enzulu yendlela uThixo okanye umdali wethu mele afuna ukusisondeza kuyo. Kaloku iBhayibhile mos uba siyayibona siyayiqwalasela phaya kumaTesalonika 2 isahluko sesithathu ivesi ye-15 uyoma kwivesi ye-17 ithi isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje senzele ukufundisa, senzele ukululeka, senzele ukuqeqesha ukuze umuntu afaneleke ukumsebenzela uThixo. Kuba kaloku xa usingakwazi ngokuyifunda iBhayibhile yile nto ngokukuza sizibona ngelinye ixesha aside siqeqesheke, kuba kaloku iBhayibhile iyakutshintsha imeko okuyo. So kubalulekile ke ngokuyifunda iBhayibhile. Ithi esona mna ke ndizawuthi gqabagqaba kule samari yam, wena uyakwandisa kweyakho ndenzela uba emsure noko mhlawumbi ethi 10 abantu bakwazi ukuhlomba. Ndizawuthatha isamari le yam mna because mos isifundo usifundile, mna ndizawuthatha isamari le yam, wena ke ngokungeze eyakho. Esona sixhobo sinamandla, ilizwi likaThixo alifunwa nguSathane. Ukwenza abantu bayeke ukuchitha ixesha befunda ilizwi likaThixo. Akakufundi ke yena uSathane, because uSathane uyayibazi uba iyayazi uba ingqalo yobulumko ukoyika uYehova. So ke ngoku laa nto uThixo uSathane uyayicaphela, because siyayazi mos kukho i-great controversy. Siyayazi uba uSathane ulwa noThixo ngathi ke phofu. Qha ke ngoku akakwazi ke ngoku ukufumana uThixo ulwa ngathi. Thina kubonakale ke ngoku into yoba siyoyiseka kuba kaloku sisenyameni, kuba kaloku inyama ithambile, umoya unentumelelo. Ithi ke thina ubenza abantu babe manqada-nqada, bediniwe, bedangele okanye bethandabuza. Xa sifundile izwi likaThixo siyavuseleleka emoyeni, londle nemiphefumlo yethu. uSathana uthi uthintela abafundi bonqene ukuze amaqhinga akhe angawazi. Xa sifunda iBhayibhile sithandaza sifumana amandla. Kuthiwa masijonge phaya kwiNdumiso 33 verse 6 athi amazwi kaThixo anamandla avusa abafileyo. Yazi xa ufunda iBhayibhile iba khona le nto uthi ngeli xesha endityhafile mane emandleni, kodwa ngoku kodwa uThixo uyathetha nawe athi khawufunde indawo ethile uzive ethini emandleni indivuselele. Ndikhumbula bona nje izolo ndithetha nomnye umama ekuhlaleni, ndiyamva ke mos lo mama ndithi uphilile, utheni, urayithi, unefiva? Hayi ke uThixo kandinika umoya oyingcwele nditsho ke. Yabona ke mos xa ufunda iBhayibhile nditsho ndithetha ke ngeBhayibhile, andithethi ngelo. Athi bona nje uyazi nomakhaphela indlela bendityhafe ngayo ngeli xesha bendithetha nawe andiyazi uba kwenzeke ntoni, because amazwi akho andinika ukomelela. Ilizwi likaThixo uthi andisayazi nale nto ngoku bendityhafile. Ndathi thank God kanti ukhona umntu akafumani into kum. Yile nto ke ngondimthanda bona nje uMakolose ndimlibele unjani nomntu. uMakolose 3 athi xa uthetha khawuthetha into emnandi, khawuthetha into emnandi sayo, into oyithethayo mayibe nobutyuwa. Xa uthethayo khawucinga into yoba ingaba le nto ndiyithethayo iyamoyika noThixo. Ndayithanda loo nto ngoku ndithi ke mna ke ndiyambulela uThixo. Kukho abantu abazichola izinto kum, ngoko ke ndiyambulela uThixo. So iBhayibhile ke iyayenza loo nto, ivusa abafileyo. Ithetha ukutsho ivusa umntu etyhafileyo, kodwa ndityhafile kodwa wawuthi
ufunda ilizwi likaThixo yile nto uthi athi biza mna ngexesha umbone lo picture uthi biza ithi zisani imithwalo yenu kumndeni imikhukhumla umbone ngokuthi ushiya inkosi yam umoya noko uyenyuka kaloku sesiyentanga bethu nani i-63 ke tofana nayinceda ayinamthini tofaneleka phambili masingene ke kumvulo isibhalo igudi ndawuthi ke bethu nani xa ndigqibile mosimtshilo zawunika abantu bahlomle so masijongene phaya kuTimothy besendimthe gqabagqaba kodwa ke uTimothy because it is sibhalo igudi bendithe uTimothy wesibini sahluko sesithathu ivesi yeshumi enesithathu yoba ivesi yeshumi enesithathu sendiqandithe gqabagqaba lo vesi xa bendisithi sonke isibhalo siphefumlelwe nguThixo nje senzele ukufundisa mawuyafuna ufunda khawukuziphithuba suba zinto ezingenamsebenzi khawube sisincada ngezinto zasezulwini kaloku thina njengoba singamaKrestu nje ukuphila kwethu apha emhlabeni siphile ngathi sisezulwini nokokuba zikhona into zasehlabathini asali zikhona into ezisifunayo ekuhlaleni kodwa makwaziwe uba akuzumbona kule imeko yiyo le nto kuthiwa siyafundisa siyaqeqesha siyaluleka ngoba sekulungile ukuze umntu afaneleke phambi kobuso bukaThixo itsho ke phaa iBhayibhile ayifezekisi ezethu iinkazi kufuneka siyamkele iBhayibhile iphela size sisebenzise indlela ezifanelekileyo uyazi kaloku njengoba thina singabantu xa sifuna ukulungelwa siyathanda uba sibe nendawo esizifakayo apha eBhayibhileni kaloku athi omnye ngenye ixesha ndiye evenkileni kuqala njengoba ndiye evenkileni nje kwezi venkile zabantu basemzini ndithi ndawuthi tshini le tshintshi inintsi mandiyinikiweyo apha hayi ndithi hayi wethu awuphazamanga uqala kukho umntu okwelekaleyo wathi yu amazi uThixo akaphinda sakhe Thixo wam kaloku wena undenze ndingumntu oyinqobo kaloku uThixo utsho uthi thina singabantu abayinqobo thina asizukwazi ke ngokwenza izinto ezenziwa ngabanye abantu so thina sifuna beBhayibhileni izinto eziza kwenelisa thina asifuni ezi zikaThixo kuba kaloku ezikaThixo zizawuthetha le nto ifunekayo ezethu ziza kwenelisa so uthi uThixo ke masamkele ngolu hlobo izinto azizisa ngalo nothi ngolu hlobo thina sifuna ngalo ihambe ke ithi uThixo akayicezeli ingqiqo yomntu koko usimela ekuyinikeleni kwilizwi lobulumko bakhe xa sisebenza usindiso lwethu uThixo suba mhlawumbi xa bona uba heyi nkosi yam ndifuna ukwenza into ethile ayibone le nto ingathi ayiyo but uzana le i-right elungisa le nto mna ndiza nayo akasuba uyijongela phantsi singene ke kulwesibini sijonga kuYohane 17:17 phaa kuYohane 17:17 bangcwalise ngayo inyaniso yakho ilizwi lakho liyinyaniso iphinde phaa kwimizekeliso 30:5-6 yonke intetho kaThixo inyinikisiwe uyingweletshetshe kwabazimela ngaye musa ukongeza emazwini akhe hleze akohlwaye ube ngothetha amanga ndizame ke ukuthi phaya kwilapho lesibini ndithathe iivesizi ezingqinelanayo phaa uyabona phaya ithi okay siphinde sijonge phaa kwindumiso 12:6 amazwi kaThixo ngamazwi acocekileyo yile nto ke kubalulekile xa ndimjonga uYesu Kristu udibana noSathana ngeli xesha ezilile esentlanga uYesu Kristu phaya xa ezama
kujika lamathe abezizonka athi umuntu akaphili ngasokasokwa uphila ngelizwi likaThixo. Uyaqwalasela phaa uYesu Kristu uyithatha exactly izibhalo. Into ethothi into yokuba noba nathi sidibana nongendawo kuba ke ongendawo asizumbona enomsilo ongenjani uzawuzaba umntu. So ke uThixo ke ngoku xa esinika iBhayibhile usinikela imeko yokuthi xa sigqibene nale meko masikote eBhayibhileni yakhe singangezi singandisi. Because iyatsho apha xana ndiyivayo into yokuba masingongezi singandisi xa sithetha ilizwi lakhe. Iphinde ke xa sijonga ithi ngoku yasifunda ilizwi likaThixo ukuqonda kwethu uThixo nenyaniso yakhe kunokukhula. Siyakhula mose obvious xa sifunda ilizwi likaThixo. Siyakhula emoyeni. Uzive nawe uba tyhini ndisondela ngakumbi mose kuKristu kuba soloko ndithe nca kuba kaloku ndifuna ukuva iincamisa zakhe ngeba ndifuna ukuphila ngolu hlobo uThixo afuna ngalo. Ingesitsho ke ukuthi we are unperfect. Akakho nomnye umntu olilungisa inyaniso ekhokhona. Qha ke siyafuna siyabona afuneka lo siyekelele singabantwana bakaKristu. Mawubekho umahluko kaloku phakathi komkhonzayo uThixo nongamkhonziyo. Mawuvakale nangokuthetha mama uzokufa nangokwenza noba unomsindo kangakanani. Uyayazi uba ndiyamthanda uYobi. uYobi ngexesha umfazi wakhe ebonakala into yokokuba embona uba unamathumba ebonakala ezikhuhla athi lahla lo Thixo wakho ufe athi uthetha njengesidengekayo. Awulindo lokulungileyo awulindela ngoku. Ithi ngasezantsi uYobi zangone ngomlomo wakhe. Uthi noba imeko yakho injani mama uzokufa uthi Thixo wam ndincede mandithi lo mntu kule meko endicapukisa kodwa angashiyeki nam ashiyeke namazwi azawumaka. Because sinazo thina ezo mistake kakhulu xa sithethayo. Ubona uba Nkosi yam emveni kokokuba ndithethile ikhona into endiyenze wrong. Yile nto ke iBhayibhile esithi yenza kade ukuthetha wenze msinci. Kuba thina siyathetha kodwa sithi sisegqibeleni Nkosi yam lo mntu uzawuthi ngumntu onjani. Ebisathana mose uhleli nje uyazikhandela singobani afune nje into yokokuba makakunyathele ufane noDavide xa sithi gqiza inyawo lam uthini. So funeka athi ngeli xesha uSathana ezile ezawuthi ufuna umkhangela unabo uKristu ushiyeke unobuKristu kodwa yona into uyithethe ngale ndlela izawuthi imakhe ngayo lo mntu eleze elalento. Mose uSathana ehleli nje ufuna ngalo lonke ixesha siphume etrekini. Ufuna siphume apha etrekini. Kodwa ke ngoncedo lukaThixo uThixo uyasinceda. So iBhayibhile ke iyasixhobisa ke kwiimeko ezinjalo noba kweyiphi imeko. Yiyo loo nto iBhayibhile ithe indima yeBhayibhile. Indima yeBhayibhile kukwakha isimilo sakho. Yakuqeqesha, yakulungisa. Because umzekelo mna ndandingena apha enkonzweni ndiqonda uba uthi khandiphatha i-2 ndithi ngaphakathi uyawusebenza kudala. Kodwa ngoku ndiske ndithi ndawubona umntu Nkosi yam loo nto uThixo ke uyazi uba uThixo uyayenza into yokuba asuke mntu phanaba abantu banintsi aze kuwe athi khandipite unayo akazange uThixo nenye into wakumntu azocela imali ndingenayo. Akukho nothewa. So uThixo ngeli xesha uyasikhangela ingaba le nto sizibiza ngayo abantu aba bathumela kuthi siyababonisa. Okay, siyabeke nandixolela ke into endiyenzileyo xa bendifunda ivesi ndiyayibhala kuyandiqwalasela nenzela nongalibazisi ixesha. Iyambeke ke ithi ke ngoku bendihleke ngoku uThixo akafuni sengeze akafuni sithuthi hleze asohlwayo khona indawo akohlwayo
ube ngothetha amanga kuba kaloku ngenene xa iBhayibhile ingenayo apha entloko uzawuthi lo mntu udibana naye uthetha into ecingwa ngulo kuthethwa ngamanga ke lo uthetha into engeyiyo uyazi uba kodwa ke ndimamele intshumayelo le ntshumayelo ndiyimameleyo ndithi nokokuba mama uyashumayela kodwa into engasozenzeke yinto yoba wena ube nguThixo because kaloku uthi uThixo uyenzile loo nto wathi wasinika ubukhosi ezintweni zonke nathi ke singooThixo omamelayo ungayifundi iBhayibhile uza kuba nayo nguThixo ibangela into yoba xa unika umsebenzi uphaa phezulu uthi ndinguThixo wakho so uphezulu ndim umntu ophetheyo nakanti Nkosi yam uThixo makasincede kwiimeko ezinjeya abanye abantu bazawulahleka bathi abanye abantu bangooThixo abasoze mnye uThixo owadalayo izulu nehlabathi nolwandle nemithombo yamanzi so ithi ke ngoku xa sihamba nayo ngoku uyasifundile izwi likaThixo ukuqonda kwethu uThixo nenyaniso yakhe kunokukhula kuyakhula nyhani ukufundile izwi likaThixo ithi masiyijonge loo nto phaa kumaThesalonika okuqala isahluko sesibini ivesi ye-13 ethi ilizwi likaThixo asilamkeli kodwa elabantu siyalamkela ndithe yawufika laa ndawo Nkosi yam kangangoba ade athi omnye umntu xa ethetha athi Nkosi yam ndoyika abantu ndithi ngaphakathi xa usoyika abantu uthini ngothini siyazenza izinto samkele izinto zabantu kodwa sizamkeli izinto zikaThixo siyazazi ukuba zeziphina asizudwela siyazazi kungenjalo mhlawumbi iyawuvela apha eflorini uba zeziphi ezinto zabantu sizamkelayo zeziphi ezizikaThixo singazamkeli but most of the time uThixo asiyenzi uThixo into ethi masiyenze senze izinto ezithiwa mazenziwe ngabantu ihambe ke ngoku ithi xa sidlulayo siye phaa kwiNdumiso 33 verse 4 to 5 ngokuba lithe tye ilizwi likaYehova konke akwenzayo uthembekile ngumthando wokulungisa nokusesikweni so zezi vesi ke zichasa ke ngoku ezavesi zithetha ngokungenyaniso kaThixo lizele ihlabathi inceba kaYehova iBhayibhile ingumthombo osisiseko senyaniso siyabe sithi amabango eBhayibhile amabango eBhayibhile ingaba iBhayibhile iyazisombulula iingxaki zakho mna ndithe xa ndiyijongile loo nto ndathi iBhayibhile iyazisombulula iingxaki zakho noba azisombululi zonke noba izisombululi zonke iyazisombulula kwale nto abanye abantu nabo bathi bakuthandaza kuThixo uThixo abasombulele iBhayibhile ithetha uthi nam uyandisombululela qha ngendlela endingayiqondi mhlawumbi ndicela into ethile abone uThixo uba le nto iyicelayo ayikufanelanga ndiza kunika le uyandisombululela noba ke ezinye kazisombululi kodwa unesizathu sokuba ezinye azisombulule mhlawumbi uzawuthi xa ndisithi ndicela iirenja eziveni zingaka ziphakamileyo inene nam ndiphakame ndibe mlomntu abone uThixo andinakukunika amakhapela because uzawuphakama ungabazi abantu uThixo ke uyazisombulula izinto ezisifaneleyo akakuniki into ngesizathu kungenjani uyakunika kube funa ukukhangela uba uzawuthanda kangakanani na because abantwana bethu umzekelo siyabathandazela Thixo wam umntana umsebenzi umntana ufumana umsebenzi kodwa hambele phaya amlibale noThixo bemnika izinto so ngexesha uThixo uyasinika izinto kodwa uThixo uyazisombulula ingxaki hayi uyazisombulula yabona mna njengoba ndihlala kulaa ndlu ndedwa nje uSathane ukathi ngelinye ixesha ndizawulala athi just now angazi just now uthena xa ndivukuka ndithi
sidlule ke bethu na bendisatsho ke ndisithi uThixo uyayisombulula iingxaki zethu. iBhayibhile ithetha nobomi bakho xa sijonga phaa kwiNdumiso 119 verse 11. Yibeke intetho yakho entliziyweni yam. Iyadlula adantoba iyadlula namamnotshinga itsho phaya kwiNdumiso 119 verse 11 ithi ndibeke intetho yakho entliziyweni yam ukuze ithini ndingoni kuwe ilizwi likaThixo bethu liyasilungisa masithi ncamani kulo liyasiqeqesha ndingoni kuwe. So uThixo uyasinceda kwezi ntliziyo zethu zizele into ezirongo akazisule amane ezikhuphe elinye one by one kumane abeke kuphela intetho yakhe esulungekileyo ezintliziyweni zethu. Ndingoni kuwe ukuze ndingoni kuwe iphinde sijonge phaya kumaHebhere 4 verse 12 uthi uThixo ilizwi lakhe liyayiguqula enguqula into akaphela ngokayibona bazabe kumaHebhere 4 verse 12 maHebhere 4 verse 12 uthi maHebhere 4 verse 12 Ukuba ilizwi likaThixo linjengeqelele. okay bakhona Memory text. I want my excellent kuba uThixo ilizwi lakhe liyaguquka andazi bazipathini. uDavide uyangqina ke sonke phaa uDavide uyangqina verse 119 verse 50. Dumiso 119 verse 50. Dumiso 119 verse 50. 119 verse 50 ufundeka ngehlobo ke 119 verse 50 uthi yiyo le intuthuzelo yam ekucinezelekeni kwam yokuba intetho yakho indiphilisile. Ngenene ilizwi likaThixo liyaphilisa xa silifunda xa ubona uba wenzakele ngaphakathi iya elizwini likaThixo. Iphinde ngokunja ilizwi likukutya kwabalambileyo. Iphinde noYeremiya bamcaphule phaa uYeremiya 15 verse 16 if I'm right. Ngokunjalo nomaHebhere 2 verse 2 noMateyu 4 verse 4. Yilaa nto bendisitsho ukuya ndikhumbula ngexesha ndisithi uYesu Kristu kulela xesha lokuba ezilile athi xa sithi uSathana jika la matya bezizonke athi ke yena umntu akaphili ngasoka sodwa uphila nangamazwi aphuma kaThixo. Ngenye ixesha nyhani umntu ulambile ikhona mosindawo apha eBhayibhileni bandiphazama ukuthi ngenye ixesha kuzawufikelela ixesha uthi ndilambile ube ungalambalanga ulambele ilizwi likaThixo uthi ndinxaniwe unganxanelwanga manzi unxanelwe ilizwi likaThixo. So ilizwi likaThixo likwenza ukuthi ngeli xesha ulambile uhluthe ubume bentliziyo uYohane 22 verse 22. Phaya ndifumaniseke xana ndizawuyeka ndifumaniseke apha ithi xa uqalayo sixhomekeke kakhulu kwinto esiyiyo isimo sentliziyo yethu xa sisize eBhayibhileni. Ndathi inyanisile le ndaba. Ixesha elininzi uyawusifumanisa sifuna iBhayibhile kuba sisengxakini sifuna usombululelwa le meko silindela thina intliziyo itshintshe kanti akumelanga kunjalo. Yile nto uSathane esibhaqile into yoba okay ndasoloko ndingayeka apha ezingxakini ndasoloko ndingasifaka apha ezingxakini kuba ndiyayazi into yoba bona into abazawuyenza bacinga uyezwini likaThixo. Kodwa ke kuyo yonke loo nto sinikwa umzekelo phaya
kuYobhi. uYobhi siyambona kuYobhi 22 verse 22. U-Elifasi uyabona uba lilizwi lakhe lokugqibela kuye. Uyambona uba uYobhi usengxakini. Kodwa xa ndiyifunda kwalapha ekuqaleni ibonakalisa into yoba ngeli xesha ethetha nje lo uyifriend kakaYobhi u-Elifasi kungoba elecinga uYobhi khona into embi ayenzileyo. Ngezinye ngamanye amaxesha sicinga uba thina xa sisehlelwa zizinto okanye uThixo eziyekela izilingo ikhona into esiyenzileyo ayikho. Ikhona le nto uThixo afuna uyiphruva ngobomi bethu. Because ngeli xesha uThixo emyekela uYobhi ede wathi mos kuSathane umgqalile na uYobhi umkhonzi wam utyekile kuzini yindoda emoyikayo uYehova. Wathi uSathane la ukhangela njengoba usithi uYobhi nje uyindoda etyekileyo kufa nansi ke into ezakwenzeka uSathane uyayibalekisa ke ngonomoya. Kodwa eyona nto uba ke kwehleka le nto ukhangela uba kazokulahla na. So uThixo ngelinye ixesha ukhangela unansi ubuKristu obubethu into yoba umile na kwintsika. Into yoba asisishukunyiswa zizinto zonke na xa ngokuhlelwa le nto ukuthi hey bantu bazawutsho ngaphandle kakade loo nto sithi hey bazathi abantu wehlelwa yile nto 1 no 2 no 3 okanye umntanakhe wehlelwa ngu-1 no 3 ngulo Thixo wakhe ujongile lo Thixo wakhe. So kanjani funeka uhlale wena madolweni funeka uhlale eBhayibhileni ufundile izwi likaThixo liza kulungiselela le meko. Ithi ke loo nto masingafundi iBhayibhile ngokuxelelwa yintliziyo imeko. Masifunde iBhayibhile ubomi bethu bonke sizokukhula kuba ngelinye ixesha xa ufunda iBhayibhile awufundeli wena wedwa ufundela nabanye abantu abangqongileyo. Xa umntu esithi mama uzokufa ndinikwe iplani ingaba indawuni le ndawo ulula kule Bhayibhileni because unomnxibelelwano neThixo. Iphinde ke ngoku xa sisize okay umzekelo besendithethile ngo-Elifasi kubalulekile ukufunda iBhayibhile kuba sikhula ngakumbi kubudlelwane noThixo. Siphinde sijonge phaa kuTimothy ngokuqala isahluko sesibili vesi ye-13 nguThixo okusebenzayo ukuthanda kwakhe. Masingacingi into yoba mhlawumbi xa sisenza izinto ezilungileyo ngamaxesha onke senza ngokongawethu amandla. NguThixo ongena kuthi ngaphakathi umoya oyingcwele usebenze usibonise uba le into irayithi le irongo. Asiyenzi ngokuthanda kwethu siyenza ngokuthanda kukaThixo ngokuthi sithi nca eBhayibhileni. Ndingabanika ke abantu I think nokokuba bathathu at least bahlulelane ngo-15 minutes. Yeah. Tata uJafta emveni kotata uJafta kuzawuzawu sisiyolise emveni kosisiyolise kuze umfundisi oswa. Tata uJafta. Mna bendifuna urequest ukuba asinoyivula singalimithwa abantu abathathu sibanike 15 minutes so that wonke umntu afumane chance kuba iyi-Sabbath school ndinqela uba mhlawumbi bengabantu abambalwa abaparticipatayo sisicela Andani mfundisi kodwa into endingayithandiyo into yoba xa ndime apha mna ndingathi kuthiwa ngulaa nto ebefundisa isifundo sileyithi nje mna ndizabanika up to 10 to 11 5 10 15 20 25 yabona ndingezi mfundisi babe tatujafta kanohlale kaloku mfundisi uphoswa ngoku sesiyile ntanga ethi eyiyo yiyo engeyiyo ithi into nge-10 to kwenzele xa kufika abantwana uyaqala ongena ngemva into yoba i-fear plus yokusoluka iqala 11:30 mfundisi kodwa ibimile qala 11 tatija Okay. Azawuthatha nje i-half a minute.
Amen. Inkosi andifuna ukomela. Amen. Ndifuna ukubuza umbuzo. Okay. Le ndaba ethi iBhayibhile yi-authority. iBhayibhile yiyo igunya. Ndifuna ukubuza umbuzo osimple. Ikhona into lapha eBhayibhileni emthintelayo utata mama angathwali apho emotweni. Angathwali. Apha enkonzweni. Ikhona indawo ethintela utata ukuba angathwali apha emotweni. Okay. Nakubuzo kuba funeka uye eBhayibhileni straight. Ubana nasimenda kule ndawo. Kuba nonqena khona ndikuyikhumbula kancinci qha. Funeka ndiphendule straight from the Bible kuba sithetha ukufunda iBhayibhile. Uzasiphendulela enkosi kakhulu utata umama umphahle. Okay. Imfika sa ihle ithi unomntana akufanelekanga ukuba anxibe ukuthi Yami ngiyibala nena ngifiko ngiyibala. Okay, ngiyabona. Okay, isikhathi indawo incwadi yabasekoleni ngabokuqala. Yes. Makorinto yokuqala. Yahlulani nina ngaphakathi kwenu. Kumfanele namfazi ukuthandaza kuThixo engagqubuthela. Kananjalo imvelo ngokwayo ayifundisina ukuba indoda okunene ethile nenwele ezinde kulihlazo oko kuyo eyena mfazi ukuba kuthathe nenwele ezinde kuluzuko oko kuyo ngokuba wazinikwa inwele ezinde endaweni yebhuthe. Musithi makorinto endaba Qala chapter 11. Okay. Verse 14 lendawo ithetha ngento yobana indoda Okay. isazibane Okay. ayinathi ithethayo ngoba qala ukuthelo kanyaka. Okay, ngicela ukubuyela phaa kumbuzi. Dabija. Hayi ndiyayiva nenkcazelo yeshala yam ngathi akukho biblical evidence le nto umbuzo endibuzayo ikhona into esebhayibhileni ethintela utata uba makangathwali. Andithe ndingandiwele uba utata makangabi nanwele nentoni. Ndibuza qaba ingaba njengoba iBhayibhile i-authority, is there scripture that says utata mabangathwali? Buza loo Bangathwali. apha phakathi mbuzo Uzasiphendula sisi. Because before umuntu azawuphendula lo mbuzo somvula kaloku. Phakame ke sisifundele ke lapha. The man should not wear anything on his head when worshiping. Verse 7. Kuyangcoleka bethuni, kuyangcoleka. Kodwa basekoleni bokuqala 11 verse 7. Kuba indoda okunene ayifanele ukuba nesifundelo entloko ekubeni ingumfanekiselo nozuko lukaThixo. Dabija. igqibile ngicela 5 minutes ishaya. 5 minutes. Ingakule vesi inye ekuphela kwayo kumakorinte i-evidence escripture yoba utata makangathwali. Ngoba yonke into yemfundiso yebhayibhile uba izawumiliselwa njengemfundiso yebhayibhile funeka siyibone ivela kwiindawo ezahlukeneyo ifundisa loo nto. Ingaba le vesi yiyo qha esithi ngoku sisizathu sokutata makangathwali. Senze yimfundiso yeBhayibhile si-inganeklavisi buza nje loo. Okay, ngokuzithoba dada uJafu. Khawusinike ithuba kwakhona kuba ikhona i-evident enye. Kuzawufuneka ngoku kokukhangela ezinye i-evident. At least ikhona mifuneleka. Khawusinike ithuba esophinde sokuphanda ngozithoba.
work. Okay, umfundisi sephakamisile. Amen. I don't know when you tell alright, andiyafuna ukuthi okokuqala ininzi lokufuneka si-understandile ngeencwadi ezahlukeneyo zeBhayibhile. Maloku umzekelo ngale sifunda kuyo uMarkoni wokuqala. Ii-letters zikaPawulos nee-letters zabanye ababhali kwiTestamente entsha. In-nature yazo is that they were occasional. Yes. Uthetha ntoni occasional? Uthetha uba kukhona into eyenzekileyo lo mntu ayiadresayo njengoba ethini ethetha. So kufuneka siyibambe loo nto leyo xa sizointerpreta ntoni izinto ebhalwe kuleta, so that xa sifuna ukuyi-aplaya ukuthi siyazi uba yintoni principle kule nto ibithethwa kwaba bantu. Ingabi principle yale ndima ukuba ngubani omakathwale ubani angathwali enkonzweni, ingaba yi-principle lena aditshana uPawulos uba ingabi khona into eyi-principle ayiditshana nayo kule vesi. Siyabhala ngokuthi na andizuyenza isikade eside esingaletha but ndifuna sibambe nje mathethe ke wenye into kwakulapha kulo mcimbi. Kulentshela nguthathu chapter uThixo unikeza ababingeleli abazosebenza etempileni, and aba babingeleli bazosebenza etempileni uthi mabathwale ithebhele entloko. Yabona aba bantu basebenza etempileni? Yes. Abasebenzi nje etempileni, bazothandazela the whole nation etempileni. uThixo uthi mabathini? Mabathwale entloko. Le nto le thebhele bayithwele inombhalo othi holiness to the Lord. Ungcwele kuThixo. Manthethe ngenye into yafundwa yothathu neenwele ezinye. Kwalo Thixo mnye uthetha unikeza imithetho yobuNazarene kwincwadi kaLevitikus. And kule ncwadi kaLevitikus uThixo kumaNazarene uba xa uthatha i-Nazarite vow, one of the things that uyenze as a sign of the Nazarite vow ukungazithweli wena. Case in point, Samson. Kuyindoda uThixo makangazithweli inwele zibende. The day eqhela inwele zayo ivow yobuNazarite iyaphela. Now yindoda lena uThixo uthe mayithini? Mayigcine inwele ingazitheli. UPawulos uthi kulihlazo ukuba indoda ibe neenwele ezinintsi. Umbonekelisa lo occasional ukuthi lwangaye apha. So lokho isizawube siyabhuda esithi iBhayibhile ifundisa kodwa namabanga nto lezi. Ngoba sine portion yeBhayibhile ethi xa kule meko utata makagcine inwele zibende. And it's a holy vow. Sizawube siyabhuda esithi iBhayibhile ifundisa uba utata makangathwali enkonzweni because sine-command kaThixo. Ubabona abantu bebesebenza etempileni bathandazela abantu etempileni befana bayathwala ithebhele. uThixo oyi-one. Almost yeah, so that's why some apply ingabi ngathi uyageza okanye sithi ingaba yimfundiso yeBhayibhile lena ilapha. So this is not evidence kumaKorinte ukuthi ababengamelanga bayathwala. But i-principle uPawulos ayifundisa kumaKorinte ukuba i-structure uThixo asidalileyo masi-maintainwe nakwindlela ekunqulwa ngayo enkonzweni. Ungabikho otata abathatha irole yabantu abangomama noomama abathatha irole yabantu abangotata enkonzweni. That's the main thing at Deuteronomy. Yes. If you read from chapter 11 to chapter 14, Paulos uthetha nge-order enkonzweni. Yes. So that's the principle. Now ke ngoku ndiyafuna sithi angagqibi ne ndithe indlela nokona ndiyitsho akathetha. Now ungakhange ube senkonzweni kwiculture yamaXhosa. I-culture yamaXhosa ukuba xa ufike endlini indoda uqhulwa ngoni umnqwazi. Xa uzoma phambi kwabantu ukhethe kuyindoda
awuthethi phambi kwabantu kunje kuthiwa uze yena ozenditshona yikhatha yamantoni yamaXhosa kodwa because the gospel is incarnational uthixo ufikele ebantwini kule ndawo bakuyo Yes. so kule ndawo Yes. sikuyo thina indlela e-appropriate yokuthetha nabantu enkonzweni uba unxibe ibhaji so that ubonakalise ntoni intlonipho xa usiye eNigeria abantu ezaziciko bazidibana bazidibana nasepalamente xa unodibana nomshumayeli eNigeria eneshini ezaziciko ngaphambili afuneka ngikuphathise ngentloko loo nto leyo because igospel has incarnated to le ndawo bakuyo apha because Okay, sorry wethu mamuphahlele bendifuna ukufundisa naloba yonke nento uyithethileyo na ibikuthi uzayithetha uba usowumile mawusowudwela ngale pati yakho. hayi ndifake enye ingxaki No, by the way, that's there's a reason why. One of the things that's why I was from teacher at Sabbath school. Who would teacher at Sabbath school? Can you Sabbath school make famous using it? So you get to mama and house and mama who's a Okay. Yiba ekhawet mamuphahle. Fundisi hayi andali. Fundisi. Yafundisi. Into ezawo. Uyayazi ke ngoku into uba uqhele ukuthi wakho wena xa kutshona ilanga uvala ifestile. Uqhele uvala ifestile. So ke ngoku siqhela into yokokuba isifundo fundisi siyazi uba urayithi ukuthi sesokubuza. Kodwa uyakwalaselwa ixesha elininzi akubuzwa but ukowutwa laa nto kute beyifuna. Ngoku ithetha ukuthi funeka usingenise kancinci apha kwisikolo sesabathi. Siyazi uba at least noba kukho imibuzo kodwa ixesha ujonge. No problem, ma'am. I eat my master and speak to pleasure, ma'am. Can't tell me pleasure, say about no problem. But I want to see in pleasure. It's in I Okay, because yeah, Mama, what I say? Ithi ibhayibhile kuMattheyu John ziphenduleleni ngoba nibani nobomi sokungafunda zayezigcina ngoyeni isithi isifundo lapho amaxesha amaninzi asifundi ibhayibhile kaKristu sibeke ecaleni ithatha ihlala ebhedini yakho phangasentla okanye ihlala phaya eshelfini hlala khona kwincwadi uyithatha ngamaxesha athile kanti ngoku le nto funeka ibe yinkonzo yethu yasengqondweni ihlale entliziyweni yethu ihlale ezingqondweni zethu ngoba utshilo bayebere 4 verse 12 wathi ilizwi likaThixo ndifunda le vesi yandicingisa utata kwakhe esithi ilizwi likaThixo liyinhlangothi liphuma ligqobhozele so esiba ke ngoku ilizwi likaThixo lingafundwa ngokolo hlobo wonke abengayo impendulo bendikhumbula sivele ngomama ngapha ethembelini babe bekhona abantu abangayikhumbula loo nto yalethi sizawuthabalala ngoba ilizwi likaThixo sinalo silindele into yoba malizofundiswa ngolomthandazo apha uthethwe nangodatidada sikhangeleleni ukazobona ukuthi unamabeseyoni ngobomi bakhe because ngoku kuninzi izinto apha siyayulala sane benze izinto ezingezayo ngenxa yokuba ilizwi likaThixo akalifuni and umuntu tishana sifikelele kwixesha loba abantu bayathandiphatha athi ungeziboni imeko yakho ayikhoyo hayi afuna ukuthatha umsebenzi kaThixo so if ke ngoku besifunde ilizwi likaThixo besizawuyazi ulengo nantsi ivesi yam yokugqibela phambi cawo Okay. ndiyaziyeka zonke ezinye izinto because ixesha selichithakele Hayi, singathetha akukodwa maybe 5 minutes. Funde wena. incwadi kazi yezililo kaYeremiya ithi kungenxa
izithixo kaYehova ukuba singayihleka. Usikulanda futhi ekuhambeni wethu. Ufuna nje ezifunda zingaphinda-phinda iminyaka lengabuye sengekafiki. Kulungiswa thina bamasifunde ukumazi uThixo. Ilizwi likaThixo malibesenhliziyweni zethu nasengqondweni okuyavuswa busuku. Uvuswa ukuze ngemini umama umathambo nephanga lepulpeti uthetha ngevesi. Angayifundi laa vesi, athethe ngokuthi mamchazele ngicela ufunde laa vesi. Ndaphakama ndathi bonani uthando lungaka sengelalomini. Anokuba sibize ngenxa yoko thina abantwana bazami basingabazane ngoku singabantwana bakazini akabonakali ngeolevayo. Siyazi xa esawabonakala thina safana nabo. Ithi bonke azenzayo sonke siyazi sizawuzenza nokisi. Sonke siyazi awuthi ufuna masenze ntoni na singekalufuni ilizwi lakathina. Kudala bazahlala phantsi bakusela kuthetha kungaboniwa ufunda iveki Kaloku mama bendithe uma bebephambi kwam. Hayi xolweni bazali. Benditsho ndathi njengoba maqali. Ukuyela bendibuyele ndiphendula nam. Ndicela ndiyakubonga. Ungayenza loo nto leyo? Ungayenza loo nto tishana? Ayingakawukhululekanga mama ndingahlala phantsi. Because kuthenga ndithethe. Yathi ayizawunikeza umama ngoba ndiphinda lapho. Okay. Ifa ufuna ndithethe mama ndingahlala. Fundisa kuba funeka uthethile ngumfundisi. No, mama. Uzawuvela hayi fundisa. Bekhona umama obephakamisile apha. Ucela unika yena then andazi bebekhona umuntu na okanye umama ayigcinela na. Eyona nto ke ifumeneyo namapha ebhayibhileni ithi indima yebhayibhile ithetha ukuthi ke inxaxheba ibhayibhile eyenzayo ebomini bomntu ongumKrestu kuba ke ibhalelwe thina masibhayibhile. So into oyifumanayo uba yenza ntoni ibhayibhile bakho. So ithetha into yokuba ibhayibhile ke sisixhobo sokulwa nongendawo. iBhayibhile into ekwenza uba womelele ngakumbi kuKrestu. Umazi uKrestu ufuna ntoni. Yeyona nto ke mna ke ndiye ndifumane. Ndizawucela siphakame, umama uzokufa asivalele. Ndawucela siphakame.
Ngiyazibusela kwibandla igama kaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Becela sithobe inhloko ngithandazo. Mzali nobele nothando sekhaya ezulwini esenteni sakho zonke izinto endaweni ngobomi bethu. Sithaba ke mzali sibulelisa wathi yakho engcwele. Xa mesongilesa uqaliswa ngesevisi yethu ke mzali, khawusincede, khawuqokelwe ingqondo zethu mzali. Cela umoya wakho engcwele ube khona phakathi kwethu, futhi ingcinga ezinye indawo singasiphazamisi ukuze ke mesongile xa sicula mesongile sikwazi ukudumisa ukuthi mesongile nakwinto zonke besidibene nazo ekudimba iviki kodwa mesongile sihlaziye emadeni sicela zonke into esiyabona kusenzela ndawoni ngihlola kwamatyala ethu kodwa inaphakade. Amen. Ndikhangela umama ungqina ke andimboni. Ukhona okuqhubayo masuku? Yes. Okay, calculate number 39. Oh Yesu oliliwala lange kuye usinisolwa wakile zedini kutelo kwangu Yesu jeu umchasiwa yena
Yes.